Whutupōro, kua huraina mai te kākahu tākaro o te kapa Ōpango Māori mō tēnei tau, me te aha, e kauanuanu ana taua kākahu rā i te ahurea Hapanihi. Kei runga hoki i te kākahu hou he tauira Māori hou hei whakatairanga ake i te tirohanga hou a te kapa. Hei te mutunga o tēnei marama, haere ai te kapa Ōpango Māori ki Hapāni mō ngā tākaro e rua, ka tuki ki te kapa o Hapāni hei te tīmatanga o Whiringa-ā-rangi, ana, kātahi ka peka atu ki Hingapō ki te wero i ngā Asia Pacific Dragons.